Maugo jamatheru jaturitanaga mwogo jwa ngwataniro. Tukuraga ni wendo gwitikirika, no korirua ni utugi. Twendanageni twi Amiru, twikanireni twi Amiru. Wona twendana na twakanira, tugakuria mugongo twi amwe. Twendanageni twi Amiru, twikanireni twi Amiru. Wona twendana na twakanira, tugakuria mugongo twi amwe. Tucokeni mugongo jwetu Amiru aria kiambiriria. Ni arimi bonthe bagwatanirite na kwaria na urumwe. Bagitwa kiraithi kiria na mutu irure mutindwa. Tuthireni mpatho cia ngoga, twoke Miru twi amwe. Twendanageni twi Amiru, twikanireni twi Amiru. Wona twendana na twakanira, tugakuria mugongo twi amwe. Twendanageni twi Amiru, twikanireni twi Amiru. Wona twendana na twakanira, tugakuria mugongo twi amwe. Atongeria betu, rikithieni, Miru ni imwe. Miru ni Igembe, Tigania na Imenti, amwe na Igoji. Tharaka na Muthambi, Mwimbi na Chuka, twi ana ba ng'ina umwe. Mianka ni mao ja utongeria, matunda ja gwitithia ntura mbere. Twendanageni twi Amiru, twikanireni twi Amiru. Wona twendana na twakanira, tugakuria mugongo twi amwe. Twendanageni twi Amiru, twikanireni twi Amiru. Wona twendana na twakanira, tugakuria mugongo twi amwe. Kauga ibwega sana mutegeri wa Weru TV kugwatanira na bau twi mubango ni jwa Gospel Friday. Juria twithaga turi aja tugakumia Mwathani mbere mantu jangi jonthe tumwikaga mbere niuntu twiji aria atio, mantu jatita jagirite. Ukeja kwithirwa wina one plus one minus Jesus, itiumba ikwa two. Nandi imbithaga mbiji one plus one plus Jesus equals two. Kwou ukeja gwikira zero antu amwe au gutina Jesu, of course, gukethira kwina zero. Inya wang'ang'ana niuntu maandiko ija kwithira jakiuga bwega, ni utheri bainogagia. It is in vain. Kwou tukainogia, tutikite kiri ngugi cietu, Mwathani, tutikite kiri mantu jaria jonthe, jonthe twithaga twinajo Murungu ari wa mbere, ikwinogia twithairwa tukinogagia niuntu guti bu bukabua buria tukethirwa tukithithia. Nkauga karibu sana, Justin. Thank you so much. Igua ung'anirite kiri mubango jwa Gospel Friday. Ibwega mono. Na wina rwimbo ruru ruthongi sana. Thank you so much. Endo twa karugono gaku ka rugono, ka rwimbo ruru. Iru rweru teu? Iru rweru. So, ndenda utwira mwambirio jwa rwimbo ruu. Yes, nikenda tukomba kuelewa. Okay. Mpambe mbucokerie nkatho Weru TV nontu bwa kanya ka bumpete. It is not the first time ngwitikia ndikwambiria ndwimbo ciakwa cionthe. Ria mbere buru, the first person kana antu ba mbere ku host bari Weru TV. Courtesy of you, ugwe na Nacho the DJ. I'm very much humbled, ninkubucokeria nkatho nontu bwa kwithira tugikuranagia amwe twinthe. Most, wamburia kiuria kia rwimbo ruu kana karugono kanini ka rwimbo ruu. Rwimbo ruru rwakwa ndwandikite nontu bwa so many things. Ndategerire ndona kwi rimwe ndagoneri juju, ambira kwi rio arimi betu bagwatanirite, be bonthe bari amwe, irio batwakire Meru Central, Afya Center na Coffee. Lakini igita ria regime ya Moi, things changed. Mantu jaragaruka. Etagwa divide and rule. Kenda atu divide ja Meru, ka divide the cooperatives, kana a divide arimi. Bamwe beta rutere rwa iria, bangi beta, so we became different nandi, na the objectives iria twari acio ria mbere, tworirwe icio. Twagia na ka gap in between our unity. Ndiukara nthi, ndategera the music industry yetu. We are chasing after fame, na muntu arita kivyake, kenda omba kuimara kivyake. Na ndeja ndategera ndona muntu ageta kivyake, no witaite kuraja, lakini kwi mantu utiumba ku accomplish wi wenka. Jenda ngwataniro. That is why ndakarire nthi, Murungu ampa the revelation. Irio ndaugire, itwendane twi Amiru. Twendana na twagwatanira twi amwe, tugakuria mugongo jwetu turi amwe. Na tukethirwa twina so many opportunities when we in unity, mono mono ndarairia aini betu. Tukethirwa twina progress, na tukomba ku accomplish so many things, kana mantu jamaingi turi twagwatanirite. Na the message, it doesn't just cut across, kana uga ni aini aki, but it cuts across all Merians, especially in this time. Tukagita gintu gitwathurana at this time. Kiria tubatiri kwithirwa twina kio ingwataniro, kenda tukura turi Amiru. Yes, na i untu bubuthongi mono, na buria muntu maybe uria wi omena kwona ati Amiru ibathukanire kama kama. O muntu arenda kumenya ciawe. Yeah, sure. Na mbere maybe bajuju bataiji munda jwa ng'ania barima bari amwe, bakatwarania, munda jukathira, na bakaanda, na bakathithia mantu jamaingi bari amwe na irio bitaura njugune ciao. Yeah, sure. It's true. Inkwona wina attires inthongi, inkwona rwimbo ruria rumirite bubwega, na kwina mwari nkwona akiniro, mwari uu nuu? Mwari uu etagwa Linet Davins. Kwi gintu kimwe wategera ndwimbo ciakwa cionthe, ninka imbinite ndi ninka. Mbuga irumwe kana ijiri. Bu mono mono irumwe. Actually, ukamaka iru mbinite ndi ninka. Ndwimbo ciakwa cionthe incuja muntu uria tumba ukurania na. Linet, kwiria ampandikirite ndi kwambiria kwina urio, I think it's 2020, ampandikira ki Facebook page yakwa, ambira, "Justin, I would like, ndenda ugwe umpa platform kana umpa ntuku imwe twina." Ndamwira, "Murungu enda ri, na igita riakinya, au ngocoa twine." So Linet ndamutirimire kanisene tukina. Ndaigua nakumba kwina. So chance ikwija ndamwira, "No tuthithie rwimbo ruriku ruru?" So ankwenda tukurania twi twinthe, na ndaigirwe na kipawa, ndona I can include her, na mwe platform, na so that we can grow together. Kinya ba itwinite na ba Silas Mwiti, itwinite na Lucy, na kwi bangi twinite nabo endu, iu itirauma. So ankwenda tukurania turi amwe. I live what I sing. Twendane na tukuranie turi amwe. So, ndona a talent somewhere, nkami include ki my music journey, na tukenderea, twenderete. Ya, ki ndwimbo ciaku, kwina rwimbo ruria wigagua waina rukuringithia, kwina rwimbo ruria muntu aigagua enyewe imeguza mahali. Chau ni rwimbo ruria mpendete sana ki ndwimbo ciaku ni utugi bwaku buria bumbikagira inya, ni utugi bwaku butwire bundithagia, gikeno giakwa kiaumire mutharabene, nikio ngatura nkwinagira Mwathani. Rwitha rugitwa ni utugi? Rwitagwa ni utugi. Ndenda kwithirwa mutegeri ukimenyaga kwina rwimbo rwitagwa ni utugi, na ndingenda bwithirwa bugisacha au director withirwa ugisacha rwimbo ruu rwa ni utugi bwaku, bwa rwimbo rwa Justin, kenda tukaigua rwimbo ruu. Ai, ndwendete sana. Kwi rundithia i rwimbo ruriku ugwe wigagua touching? Rwimbo ruria rwi touching for now rwakwa, atwambirie nontu kinya we nurwendete ruu, kinya ni ndwendete. Actually, rwimbo ruu, Kinya nkirutunga na nkirwina, ntaiji rukagia a great reception. Nontu that was my first song kumina. Yeah, my first composition, my first composition, nontu ruria rwa mbere twainire, twainire rwa yuku rwa Methodist, Kimatuko Giakwa. Aha. But now the first composition yari Utugi, I was not confident about it. Na ntaiji the reception. But ndio rwita, iru rwatanire kwithira rwi the most favored. Na rwatongithia so many lives, na kinya today no rwithagirwa rwitongithagia so many lives. But now, ki rungi ruria mbithaira mpendete ni Ukamaka. Rwitha rukiarairia mbi na niki ni ruendete? Menya, of course, kwina rugono. Yeah, Ukamaka, rwimbo ruu rwitha rukiarairia mantu ja, it's my personal life, what I've been going through. Atiri, there was a time kana kwi kagita ndari na so many stressing things. Na ndategera muturire nkona joka jutithite bwega. But now, kwi gintu kiambikaira confidence, kwithira God is always in control. True. Nandi, gitumi mbina rwimbo ruu Ukamaka, as part of my testimony, it is still an encouragement ki bangi that the situation iria ugukurukira thaa iu tio ruuju rwaku ruri. Ruuju rwaku rwina Mwathani. Na stress yumanagia na kwithira ugwe wikithuganairie nata uga solve your own problems, kana nata mpumba gu solve my own problems. But ri twanenkanira ki Murungu, itwiji twina confidence enough we atikio kiomba umurema. So, the future iu tugucoa kumiona in God, it is great. So, be humble, wait patiently and pray, kenda Murungu nwe ruuju ruu akunenkeria rwi rurwega. So, that is a song that inspires me, na imbigagua rwi ntharima still to date, that ario, Jesus is alive, kairi ario, na ruuju rwaku ni rurunene ukamaka. Despite the situation that you are, uti muntu wombire ukuura. Na mbiji kethira uti muntu wombire ukuura, whatever the situation you are, ruuju rwaku rukethira rwi rurunene. Don't. Ukamaka. Ukamaka buru. Ya, kwina antu bombite kwithirwa bagikurukira mantu, mbiji you are a married man, na kwina antu bakwithirwa bagikurukira aria mantu ja marito, nontu of course bwikinyi kumenyaniria. Yeah. It's a phase. Ithara i phase. Ithara i phase yenu. Itukwenda kumenya that ka phase. Kiri muntu uju umbite kuigua, me, I can give up, I don't care what people will say. Nontu thaa imwe Fridays mbithankirete antu bakwariria antu baria bokura kingurano gwe. Na so, na tumbi kuthokera mukristo uju nontu akaingi muntu anakwithira akiuga, "Mi, ntumiria ni nteto iji, angambi, angambi," nontu nakinyire antu aria atiramenyeretie. Menya utimenyeretie guntu, ti the same na menya uramenyeretie kunanua nderea, you know, utugukuria thaa ing'ana thaa iu wijite, gutigukuria imbi tukare narua, you know, such things, nuraria space eku as a man. Unajua wanaume sijui mnapenda space sana. Na ndito muntu gutangatanga aja na kujukia into biaku na ararekete akabanga na angi, katini icigarukire, yani into bionthe biti aria ugwendete, maybe wendete kwijo ugatira mutungi ugitonya gitanda, na ndi hakuna kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo. Unakuta vitu ziko hivi. So, kiri muntu uu ukwithirwa agiface such thing na i mukristo, we are talking about muntu uria umbite kwithirwa akirungamana na Mwathani. Nimbi yumba kwithirwa ikimurikia, na kinya muntu uju ungi umbite kwithirwa ationokie. Imbi ikamutethia, niuntu itukurenda ku lead as Christian, as good antu baria ja good examples. Ataka ndauga muntu akuringa nkundi ukarenwe. But we are talking about phase iu ukugira i njeru, ikwambiria gukuinyiria na ugwe wi mwini o kanisa, ugwe mutumiria, ugwe wi, yani wi aria mbere. But nukwigua, hai, ndomba kumira inya wonokione bu, kethira ni uma antu jaria jakari uju. Tell us, because people wanaachana, watu wengi wanaachana sana. Watu wanaachana sana. Kira nkauga, nkaomba kuuga marriage is not a bed of roses. Yeah? It's not a bed of roses. Ni bo tuba twakira batu twende. Ari bwakira. What is there? I think Atonire so many soaps, because that is acted love. Okay, it is scripted love. Yes, atonire scripted love so much, yeah, mpaka twagia that notion that it should be like this and like this. You should walk in marriage without expectation. Yeah. Nonetheless, uti expectation ubati kwithirwa wi nio uga, "Nkurukite mbithirite, ngukari uju, ndenda gukara uju na uju na uju na uju." You must go into that marriage determined to work your differences. Nontu bwinthe you are so different. Utwociariana the character, the same character trait. Yeah. So, ugeta na expectation in marriage. Don't carry an expectation in marriage. Just walk in. Just walk in. Just walk in. Nandi nindi ukambiria umenya mathina ja mwekuru. Keke ntikuga ri turamenyana na ome tukare 5 years some. Kinya nau ukaja ngakuonia the best side of me. Ikenda ntonya box. Okay. Na ugoka moni the best side of you. Yeah, true. That is true. Lakini twatonya into marriage, iria ukamenya the real side. Au, okay, atuge mutegeri kwithaa kwina nkunyu chithi cia, kwina nkunyu uria guciethe ekari u. Ii. Riu ameng'entia igaita nkunyu. That is it. Ii. So, naaja kaja, tukanyanyania before we enter into the institution. But nandi otonya into the institution, now the real character you might. Ikara u siasa. Yeah. Thaai atukwendia sera. Maguta aja rikanua. Tia tutonye ndani. But now when you come in, nandi nindi wambairia the real work. We, so marriage is a work? Marriage is work. Okay. Every day you have to work. Okay. Ukamenya mwekuru nathura na bukarakara ntuku ithatu butikwaria. On the same, same house? On the same, same house. Ai, ndaringa gempe nawe. Yes. Ukamenya the man has an ego. We? Yes. Those are the things that you expect now. Kinya bantu twonokio no we, Yes. Wonokio, it's something, it's a lifestyle now. Wonokio nabu butethairie now into that. Kenda nandi mwekuru itia iguru, nontu ugwe wina Jesu, agakwa the temperament ya kwinama. Akwa the temperament ya kwinama nwije butitanie bwinthe iguru. Uria agaitia iguru na kwithirwa wi temperament, uka saturate, iko saturate kana itagwa atia? Ukaringia. Ka dilute. Ukaringia. Ukaringia bure. Bukebera ariku? Nontu now you have the self control. It's one of the fruit of the Holy Spirit. Yes, true. You have the self control. Nandi nio wonokio butonyaira ku help na ku handle the situations that appear day in and day out. So, the first thing iria ibati kwithirwa irio, you should not marry any man. Marry the man who knows God. Because if you marry a man who knows God, wagurwa i muntu wiji Murungu, Ugukira Murungu. Ugukira Murungu, Yes. Igakuhelp in this way, we aka work this marriage gukenia u? Murungu. Murungu. Na work this marriage gukenia Murungu, kinya ugwe, you consider you. Oh, yeah. Nukuririra munyaka. Nukuririra munyaka. Because this man now is under authority. Yes, under authority of God. Of God. Yes. Lakini ogora any other man, he is not any man. He is under no authority. He doesn't He is a standard by himself. You know. Yeah, he is a standard by himself. Yes. Na ndethera standard by himself, you fear no one, he has no regard to anyone. He careless. He careless. So, he may dump you at any time he wishes. Aona ungi na arakaja we more beautiful than you are, he can go with him because he has no regard. But now, ri ugurire muntu ukira Mwathani, kinya ona ungi na arakaja, you know that we are in marriage, I pledged my loyalty to someone, no matter what, death is what is going to do us part. Yeah, thank you very much. Tukamenya ata niuntu inya makanisani antu ibaichirite ku bakwethia. Hallelujah. Praise the Lord. Agwata kagoti uu kana agwata kirindo uu ukamenya iwe. Oi. But the day that you'll get married to them, they are not godly. They are not Kambuge uu. Iguchiethe, bachiethe, bekirite miguta ya ng'ondu, na ndene i mbwa mwitu, unaelewa? Mwitu, yeah. So, na ta Christians Keno. bakamenya niuntu jawetare ukethira muntu akija, inya muntu no eje agakwariria na migambo migeni kana akaria in tongues kiri ugwe, riu agagukwariria aetheretie, you know. Na riu araria in tongues agikugambagia. Yeah. Bukirija au, mbuga ka juice kenu, bwirija into bienu, bukiaragia ukaigua aruma kwaria in tongues, ukamenya, yes, he's the chosen one, kana yes, she's the chosen one. Nata tukamenya, nontu we need to have that ume kana kwithirwa twina that discerning hearts. Nata muntu akamenya, kethira atina discerning heart, menya ti twinthe tutharimiu. One interesting thing about ladies, uti lady utiumba utithare na sixth sense. No matter what. In any relationship ukona red flags, but so many ladies choose to ignore. Why? Because one, this guy has money. My goodness. This guy has money. Ena mbeca. Yeah, money. How can I leave this man? Money. But now, kana twite kairi, this man has looks. Looks. Yeah. Man, the beard is there. Yeah. You know, the looks, ekirite tiga. Yeah. So, kwina so many red flags in all this, ukona in, before even you enter into relationship, but you choose looks or you choose something else. So don't be cheated. Utiu, everyone knows that this man, the truth behind muntu uju ukuthingata. Kwi muntu kinya ati, the simple test atuge test ya thimu. Iu inya gwancha atwambirie the simple test ya thimu. Muntu ukona atiumba gutigira thimu ewe. Rekanwe. Achana naye. Because akona so many other things he wants to hide. It's true. Yo, ma, by the way. Muntu ukona you are dating naye na so many passwords za nini kwa simu? Ni ili isipige nini, no, bahati mbaya. Yeah, akona so many. So some red flags are always there. True. Simu yangu ni yangu. Si, atasema simu yangu ni yangu. But my phone kwangu, anyone can access my sim, my phone kwa nyumba. Because I know there is no message ambayo itakuja ambayo ni mbaya. There is no one who is calling. Even hata msichana gani akipiga simu, mi naweza ambia bibi aitike. Because I know there is nothing, uti gintu kia kungutikirikia. So, riria ukona muntu ambiria kugea so many, so many issues na his phone, those are some of the red flags. Okay, both women and men. And men. Yeah. Yeah. Na tugitaga kiri ja ugo uri artist, msanii, discipline. Discipline ya kugwatira Jesu itithera wi muchetho. Sure. It's an heavy, kethira gwi gintu mbe encounterte ikwithirwa nkimenya riitwa ria Jesu i too heavy to me, because if kethira uti rutere rwakwa, leave me alone. Like, kethira uti rutere rwa Jesu, ebera, as nandi ja thaa iji nandi ukirite as Justin, nukumenyekana ugwe wi a gospel artist. Na of course, utithirwa wi a gospel artist aja kiwini aki, ukethirwa wi a minister kiri antu babaingi inya makanisene. Sure. Na nara kunthe ugetira. Sure. Taka tukwina rwimbo kenda tumenyekana, kenda God amenyekana. Yeah. And so I know there's that heaviness. Kana utigagua that heaviness? Yeah, it is always there. Kwina heaviness iria you'll be mocked. Kwina matharau jaria ja ndoa ici gwe. Kitumbira muntu, no wethirwa ukiadmiraga mantu ja, but ukifika hapo, yeah, ndo utajua, yeah, there's something that people carry, like, it's heavy. So, ugitegera, ketha imikarire nthi, kwina mirire iria utiumba kuria, kwina mikarire iria twiri tutibati gukara kiri Zaburi imwe. Nukwerewa? Ituritanite guciathia, ta muntu athera onokia akabutengetia ati amenilenga juu kwina mantu jaria jeri maandikone. So, that discipline, ndingienda wira mutegeri discipline ya kwithirwa wi musanii, you're a minister, nontu we minister in so many ways, eh? You're a minister, I'm a minister on my side. So, heaviness iu ekukamata riitwa ria Jesus Christ. Ntiumbaga kwairia muntu, it's i gintu gikiuthu. Injira indaja, indaja. Na injira indumu. Nontu as a young person, we are young. Kwina mantu jamaingi tukwona achore bethithia, kwina mantu jamaingi tukwona na ija kucairia. Ta ya te kucairia. Sana. Ija kucairia, but that discipline, we want to know about it. The simple discipline will originate from one thing. ukamenya ugwe utiumba ukamata Mwathani, Murungu ukamata. Na kethira i Murungu ukamata, agagutongeria na njira ewe. The discipline is maintained by two things. Yeah. Bwa mbere, i maromba. Prayers. Bwa jairi, i reading the word. Yes. Na bwa jathatu, buria nkongera, mbuge i ngwataniro. Fellowship. Fellowship. Yeah. The three things. Maromba, kuthoma ruteto, na ngwataniro. Of course. Why? Maromba, utiumba naku kuromba utikuthoma Bibilia. Yeah. They go concurrent. Bibati kwitha biiteni. Biiteni uu. Ya, niuntu utiromba, utikubigweta. Ya. Utiumba kuromba, utikio tuugaa Mumiru ugaa atiri, guti mbiji itigitia atia? Itiri. Itiri. Na batwi twiragwa imbio i ruteto rwa Mwathani. Na tori ruteto rwa Mwathani, kuma ki ruteto ruu rwa Mwathani, ikio tuumbaa natwi kuromba. What is there for me? It is in the word. Na yethira i kin one, ikaijirana gukurukira ruteto, nani ndombe. Ki Murungu ambirite gwakarika atia? If it is discipline, I should pray. How should I pray? It is in the scriptures. Go search for the scriptures, read, and then the discipline na the mikakati iria Murungu agakwaa niyo ukomba gutumira. Bwa jathatu buru, nabu ndauga i ngwataniro. Actually, ukuuga Zaburi imwe. Zaburi imwe ni insista on company. Yeah. Na an Englishman no augire, a bad company corrupts good morals. Ndima. Fellowship is the unity of believers. Yeah. Bejite amwe. Ii. Na ibo beja guku encourage ugia mutugo jumwega. Weta gi company ingi niyo igagwikia njirene iria itiagirite. So the three paramount things, urombe, uthome Bibilia, urombe, na withirwe in good company. Wethirwa wi those three things, your discipline is going to be wonderful. Whether we in those three. Na ngakwa good example. We have sung with, itwinite na ari babaingi. Me. Yeah. Itwinite na ari babaingi. Yes. But it is through consensus keta nkera madam, madam, nkwenda kwina nojo nojo for this reason and this reason. Yeah. And because she trusts me, akambitikiria. Bwina. Twina. And atithere na issues with such things. Yes. Na ndikio ngukwira, that originates from continued prayers, continued reading the word of God, and the continued fellowship. With those, you can grow. Na nwiji a thing kana gintu gi perfectawa, ikwithira nukuthithia consistently. Yeah. You are a good anchor, TV anchor, yeah, because you constantly do this. Nukamenya aria mbati ku improve ni ariku, ni aja, ni aja. Because kwi gintu ukuthingatia, ukugwa kuthingatia. Kwina untu buria uthingatiritie. Kwi, ii, you are, uguthingatitie every day, every day. Yeah. So ukamenya, ndathithia uja, gwakara uu. Ndathithia uju, my audience will do like this and like this and like this. Nandi, ikio ndakwira, all those things needs consistency. Yeah, true. Na umenye kana buria, now, discipline yaku, ukethira is something very easy kwi control ugwenka. Yes, nkwerewa nandi no mwanka withirwe wina maromba, auga maromba, Kuthoma. Second, kwithirwa kuthoma Bible na fellowship. Fellowship. In fact, riria wina fellowship, kinya in the Holy Spirit ikethirwa ikija, nontu kwina fellowship iria, yeah, numbite kwithirwa ukigwatanira na antu, kirundu Mutheru akethirwa agikwinamira. And so, kwou discipline i untu bumwe, ti untu rahisi anyway. Ti untu rahisi, you have to work it. Na ntikwairia, sometimes you'll have to fail. At times you fail. At times you fail. No, ndaugite, nderete antu, usiwahi danganywa na mtu hajawahi backslide. No. Nontu antu baria baingi betha, ntwire. No. Eh? You fail. You fail, but you stand up again into the gap. You stand up again. Yeah. Nontu Murungu i Murungu wa kurekera. Sure. Indi ti ukara ukifaila just. Ti ukara ukifaila. Most of the times, nontu batwi we are in this body, we fail. Flesh. We are in flesh, tukendelea kufail. But now, because our conscious, conscious nayo ni purged on by the Holy Spirit. He won't allow us to be in that position for quite some time. A good example is David. David was an upright man, but he could not withstand the nakedness of Bathsheba. Bathsheba, yes. Etire oragithia mwekuru uria. Kumuragithia mukuru, kenda atigwa na mwekuru uyu wowe. But after repentance, God accepted him. Na at the end, nukwigua Murungu akiuga, "Uti muntu ungi ndoona jao ja Daudi, a man after my own heart." Why? Because ndamenyire meeyia jawe, airira, na kwirira Murungu amugita atia? Amwitikira. So the thing is, in knowing who you are, nukwimenya, riria wagea downfall, uka rise up again. Na Murungu no nontu no kiao, na uti mwana o kiao, mugongo no kiu, atu accept atwi twinthe. Kwou nethere wakithikira the nkoro iria iunikangi na ithetherukangi. Nyontu nukwona kiri iukune ria Jeremiah 29:13, ariethirwa akiuga, "Nchweni, na uria ukethirwa aginchwa na nkoro yawe yonthe, akambona." Sure. So, thina yetu ikurega itumuchwaga, but ni tina nkoro yonthe kwona turia twiji itubati utiga tukaremwa. Hiyo ndio shida yetu. Hiyo ndio shida yetu. Kiri asanii baria upcoming artists, ndingienda withirwa ukibariria, ubonie discipline kwa artist, mia iria itibati kwithirwa iri, of course, ukina nuchochawa, nukwona miangi imingi, na ukethirwa ukiland nowhere, na ukaigua wi disappointed, nontu kwina expectations ja iu, kwirigira gukwingi kuria withairwa wina ku. Ukona nimefika, kwina muntu wona agwita rwimbo rwa mbere, na of course uketa ukirawa ni achore, ngoma iko poa, sijui iko vipi, sijui nini, into bibi bingi nwithairwa wokirwa, but still, si tu, yani, okay, nwinite bwega, but uceleb buu ukwenda bukeja kwa ati uceleb bukakuringa nthi, ukethira at times your songs are not moving the way you wanted. Maybe urathugania ndwimbo ciaku igeta gwita, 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 uciethira maybe majuu, me lead, nini. Lakini ukaigua expectation itikwija. Na tumetha kuwariria the upcoming artist uria witite studio thaa ii, ameoga yake yote, marashi na nuka. Nkamwira, things are not easy. There is no easy ground. You have to work. Na ti kwaka aki, and even praying. You know, we plan. Uu ukuuga, we plan. And actually, the Bible has said, it's the work of man to plan. Yes, true. But the answer of the tongue comes from God. The second thing, iria nkamwira, at the appointed time of God, unasikia, it is the appointed time of God. God himself will make things beautiful. So, ki musanii uria witite studio now, one thing, o uria tuuga kairi ki, the second thing is consistency. Be known for what you do. Fame itija na ntuku imwe. One thing, kwi rwimbo rutrendete, rwatrendete ngwitikia the last months, the last 2 months, Punguru Angai, Punguru, Punguru, Pangara. I think it is that song yathithitue some 10 years back. But at that time it didn't hit. It, ukinya muntu arende uru atindimenya. So after 10 years, iria yejire kuhit. That is one song. Kwi song ingi ejire, nirari, it was on trend sometime, ya Biatho, yetagwa atia? Can I recall? Tije ketha nka recall. Kinya ruu rwa Tumeuona Bwana, i rwimbo rwaini tene sana. Yeah. Indi rurejire urua. Kwi rwimbo rwa mukuru tukwina Biatho. Ruu rwa Kwi rureta atia? Na, na, na. Ni gikeno. Some Firirinda. Firirinda, yes. Yes. Firirinda was sung some years back. Ndije ketha no ario. I was there, but it was. Firirinda was there, but it was sung some years back. Yeah. But now, kweja kuhit, In our millennial time. So the concern is be consistent in what you do. Kinya wona gospel, kwija ki gospel, it is not working for you at that moment. Be consistent. Go do another song. Achilia. Go and do another song. Achilia. At the appointed time of God, atakupatia what he desires, not what you desire. Unajua desire yako sahi, natoa wimbo moja and God, mazee najua ita hit. It won't hit at that time. Or you may be lucky he hit. There are two, kwina the two sides. Either he hit at that time or ikose. Ikose. So, if you're consistent in your music, people will know you for what you do. And that is not the only chance uga wa hit irio your things cia streamlined. No, your streamlined. No, your song a hit, but there is nothing in your pocket. It's another thing. Your song can hit and there is nothing in your pocket. You're gaining nothing. You're gaining nothing. Yeah. Iyo nkwauga it is in vain. Yeah. Utheri baikaragia. Yeah. So you may hit and you have nothing. But now, with consistent, nwije ukamenyeka in this line, kwi wambirire in one of the radio stations, not because of anything. Nontu aere consistent in his music, na kukuswa the gospel artist, uria umba kuhost the music, asua. So, untu buria ndingienda withirwa ukimbira ni untu bumwe. Ugwe nwithira, okay, I don't rely in negativity. I hate negativity, na nkona muntu wina negativity, I just feel amwebere. Ugwe uracemania na haters, baria bagukwira, "You, man." Any hater, hater i hater. Yes. Hater no akwandikira message. Hater kwina hater inya utikwandikira message akwire, "My friend, kuguta mbeca ciaku, kugu discourage." Huyo ni hater, my friend. Mtu anaku discourage ni hater. Kiri ndwimbo ciaku. Uracemania noe? Yeah, I've met. Keke? Si ndio? Na akwira live kana ni aji? Si ndio? Kwibo ba live, kwibo nkero ibakuga. Indi kaba menya uria wi live uria ukumenya. Ibambira, but now How do you deal with haters? I just feel the pain and absorb that pain. Nukwigua? But I tell them I will improve. Nwije hater arenda uthithia uria akwenda. Okay. That is the main issue. Arenda uthithia uria wakwenda. But you have your own path. Utiumba ku live someone else's life and leave yours unlived. So that is the work of hater. Haters bakenda, "You should have done this like this, like this." No, hater, you should have done yours like that. Let me do what I'm doing. So that is what keeps me conscious. Nkamenya, I'm not doing this for someone, but I'm doing for myself. Every day I try to work and beat my own record. Nkuthithia rwimbo narua rwa karojo, how can I improve on this? So that is what I work. I don't work per people's preferences or taste. I work per my own preference. You're not pleasing anyone. Yeah. In doing what I do, there are people that will love it and there are people that won't love it. So by that, I'm able to be put in a balance. Nkamenya nti ukenia bonthe, na kwi barai bokenera. But now, the concentration is not so much on the people, but on me. Yes. Ya, ndingenda ukethia antu bairi bathatu na ugitwira na aria muntu ombe kwithirwa agigwita, ngagwita ja ringi, twithirwa tukiariria mantu jamaingi, nikenda tukombe gutetheria mwini, tugatetheria uju ugurene echo echo, tukombe gutetheria baria nabo batagurwa, baria bena, "Mi siwezi, mi staki." Tore, si ni wengi. Kwa wengi wanaogopa hii story. Wa, yeah, I know, I know, I know. Nukumenya? I know marriage is not for the simple. Na babaingi, I've interacted with so many. Yeah, no interact na youths, eh? Kwi bo bakumbira, "I would rather have my child and no." Exactly, you know. That's the talk. I'll have my child and that's it. And that's it. Hello. Anyway, kethia antu bairi bathatu anthe ndutwire kiri mtandao uria muntu ombe kwithirwa agikuona. Kethira nwitambira no, of course, kana ku encourage some youths. We are ministering. Yeah. So, bana ndinenda ukethia, first of all, let me nkamba ukethia my secretary. I call her my secretary, my wife. Oh, okay, okay, secretary. She assists me in everything that I do. Kana tumwite PA, personal assistant. Kabisa. So I'll first of all greet her, and I want to affirm to her still that I do still love her so much. My sis, I know my sis is watching. Bena our baby. Ngoja niwasalimie sana. My in-laws, my father na dad, kwina our matrimony father na dad, they have been of great support to us. Nomba kubagweta ba Silas? Cyrus Mwiti na Regina Mwiti. Pia wao nawapenda sana. Actually, Cyrus Mwiti is the one who introduced me kwa studios. Na the journey has been quite well. No twithirite turi amwe no for good, and we are planning something. Still, we are planning something with them. Na all the staff ba Yetu. Na kwi some people tukaranagia bo itawa container ya Yetu Pamoja. Pia wao wasalimike sana. List ni ndaja. But bau bonthe everyone, fans baku. Fans bonthe, atutibeta fans, atubete people that support us in our music journey. Kinya bo mbakethie bonthe bwega na mbere, we love you so much. Kama si nyinyi, hatunge, unajua, tuga muti jutiumba uciara matunda na jujarea. Twiciara matunda kenda jariwa ibau. So bau barija matunda jetu, gatubucokeria nkatho nontu ibu butumaa tuciara jangi. So thank you so much. My music yonthe i ki YouTube as Justin Bundi. Tume ki YouTube, twite ki Boomplay. My music is there. I'm soon working ithira igi Spotify, iTunes na Amazon. Itakuwa huko in all those stores, in online stores zote. There is a process nkwenda yamba kurikia, but ki Boomplay for now it's there. I'm working for the other, ikinya ki those other platforms. In all those platforms, i Justin Bundi, isipokuwa YouTube niyo ithara i Justin Bundi Official as my page. Yes. Ibwega sana, Murungu ombe kwithirwa agikutharima na gugukiria. Katuthirikirie na rwimbo rwa Justin, nkiuga mutegeri, ethirwa wina ntuku injega, mbitwa Purity Nguta, tukonana Friday wingi. Thank you so much. Misiri, ukombone ni bwega, gitumi Mwathani utintiganagiria. Runene mithangiko, methori na merireria, ni wantongagiria muthenya na utuku. Riu ndikanani, mpangurite methori, ntegere kuyo nditite na ritho ria nkatho. Wewe Jesu. Wewe Baba, Baba, Baba. Baba okwa. Utintiganagiria, utikarija muntu. Wewe Baba, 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 Baba. Utintiganagiria, utikarija muntu. Mwitikikwa mono, Baba. Ngenagirira gitumi ni unkaragia, ni bwega Mwathani, gwe undwagirira. Ni umenyithitie ndwati yakwa, ndingikwiriria ritwa riakwa. Menyithagia nthu bakwa batikarue nani, gitumi murui nani ni murui nagoe. Wewe Baba, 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 utintiganagiria, utikarija muntu. Wewe Baba, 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 utintiganagiria, utikarija muntu. Njire